Bonswar, ser internot, nou premie emision San Limit avek enn dimoun ki vremem san limit. Nou pa bizin prezant Raouf Khodabaccus, aktivis politik, li ti dan politik, mo trouve la li vinn enn tipe plis indepandan, aktivis, enn dimoun ki finn koumans boukou konba, enn bann premie konba operasion koudpwin kont bann mafia ladrog, se Raouf Khodabaccus, kot li finn koumans sa, li finn desann Vale Pito devan enn lakaz enn marsan ladrog, li finn amenn konba kont bordel ki pe fer prostitision dan Porlwi, li finn al plizier plas, li finn al lekout de tou bann dimoun. Azordi, ler ki nou pe koz avek zot, nou pa pe resevwar enn politisien pou vinn fer bann atak. Nou pa pe resevwar enn politisien pou vinn fer exersis de PR, pou vinn flat so parti, pou vinn flat so lider. Nou pe vinn dan zot salon, nou pe vinn dan zot lasam, nou pe vinn koz avek zot lor bann size brilan daktialite. Ler e grav. Mo mo, li bien, mo pez mo mo, mo redir, ler e grav konsernan lasitiasion de ladrog. Ladrog ki pe anklans bann ka de vol, bann ka dagresion, bann ka kot dimoun lor volan pe touy dimoun, bann ka kot bann paran nepli kapav, pena lape dan lakaz, ladrog pe rant partou, pe anklans partou, e lesistem polisier ankor pouri, ankor ena bann koripsion ki pe deroule, bann kes de cover-up. Raouf Khodabaccus, mersi azordi ou'nn reponn prezan a nou invitasion apre 1 er tan ou'nn vini. Dezole pou ler tardiv nou pe vinn kot zot. Dir nou enn tipe, eski ler vremem li grav konsernan ladrog? Premierman, mo dir ou mersi. Mo pa pou dir ou aster la ki ou'nn konpran sitiasion la grav, parski mo'nn swiv ou, Channel News, kan bann sitwayin dan Moris inn leve an se ki konsern sa fleo ki pe fini Lil Moris, mo trouv ou inn deryer bann la, ou'nn soutenir sa lalit la. E la, zordi, ou'nn resevwar mwa enn plas, mo pa trouv mwa dan enn studio, me selman mo trouv ou, malgre sa, ou pe fer travay la. Malerezman, nou pena bann gran plato, bann makiyez, bann lalimier, se pa kouma ou trouve, zoom lor mo figir, zoom lor ou figir, enn ti portab, enn ti salon kot mwa. Wi. Nou pe kapav fer enn ti emision. Donk, inkrwayab. Dan bann ti mwayin, me pe fer gran travay. Enn parmi bann travay ki ou'nn resi avan mwa, mo dir ou mo lalit, mo ti swiv ou avek enn lekip, alatet ti ena Javed Mithoe e Abbas Dargaed. Abbas ki tou dimoun kone, Vakwa. Zot inn al Triolet. Mo krwar bann dernie sorti sa, ki Lil Moris inn swiv zot. Ou kone kan ou fer sa bann travay la, ou kone komie dimoun swiv zot dan Moris? E nou dir bann internot, kan nou pe desann avek enn lekip dimoun, ena boukou, boukou dimoun ki pa dakor avek sa. Parski li deranz, e mo pou dir ou kan li pe deranze, ou panse li pe deranz marsan ladrog. Malerezman, li deranz nou bann konfrer de media. Li deranz bann dimoun ki, mo pa pou dir politisien gouvernman, bann politisien dan gouvernman finn telefonn mwa, finn dir, go ahead. Parski sitiasion vremem li grav. Wi. Non, li vremem grav, li 10 fwa grav. Wi. Ler ou'nn akonpagn sa bann, mo pe koz lor ou avan la, lor sa ti mwayin ki ou ena, e ou pe donn enn mari gran koudme. Landime, ler zot inn sorti Triolet, swit a ou kouvertir ki ou'nn fer, lapolis inn reazir. Se sa ki nou bizin la, rezilta. Exak. Pa bizin bel studio, pa bizin ena bel mwayin, avek ti mwayin, me gran rezilta. Ou rapel, ou deza tann dir sa, rezilta lor rezilta, dimoun inn tande sa. Se enn dialog politik, sa. Politik, me zordi nou pe amenn rezilta lor rezilta, ki fer, mo pou dir ou mintnan, landime lapolis inn desann laba, inn aret sa trafikan ladrog la. Me si sitwayin pa ti leve. Koumsamem, zordi, kan mo tann Paul Bérenger, divan Plaza, ti fer enn deklarasion, enn ti moman nou vinn lor sa deklarasion politik la, me kan li fer enn deklarasion, li pe dir li inn al kot sa zenn ki'nn perdi lavi, li'nn sit le nom de Mouzamil, li'nn dir li'nn gagn konversasion avek so papa, avek bann fami de Mouzamil, e vremem, li dir koumsa, li dakor ek bann la zot koler. E mem mo tann Paul Bérenger pe dir, li pe dir sa zenn la pe roul loto san permi e li ti sou lefe ladrog. Lalkol e ladrog. Donk, ala sa lalit la, so nivo ki bizin amenn li zordi. Lapolis ti la pandan 40 bann ane. Lotorite ti la pandan 40 bann ane. Konbien premie minis inn vini pandan sa 40 bann ane la? Konbien lapolis inn pran retret, zordi pe asize, pe zwir zot retret? Me zot inn kit enn nivo ladrog. Koumsa zot inn ale. An parlan de ladrog, kan nou pe get bann lafer reward money, wi, savedir kan pe fer enn arestasion, kan pe al fer enn sezi kot enn dimoun, pe rantre, fouye, gagn 2 milion roupi ladrog, kan pe deklare, pe deklar 500 000. Wi. Kot leres pe ale? E kan pe dir arete, pe pran 500 000, e kot sa ladrog la ale, apre gagn reward lor la. Wi. Nou'nn trouve bann ansien o grade, lor reward money pandan 10 an, sa finn anpire. Me se pou sa ki mo dir ou, kan bann la finn pran zot retret, zot inn ale. Zot inn fer 35, 40 bann ane dan kazern santral. Me kan zot inn pran zot retret, zot ale. Donn nou enn sosiete kot nou kapav fer bon viv. Bien sir. Me zot inn ale, zot inn pran enn gro retret, lepep pe pey zot retret zordi la. Li vre. Lepep pe kontribie avek difikilte. Lepep pe pas mizer, pe kontribie zot retret pou kit enn sosiete koumsa. Zordi, kat kwin Moris, ki lavil, ki vilaz, zordi ladrog pe touy dimoun. Mwa pe dir ou, ladrog inn anvayir enn sosiete, ladrog pe touy dimoun. Ou rapel enn lepok, nou pe dir one graduate per family? Wi. Zordi, nou pe koz one drug addict per family. Me per road. Sak sime, bizin enn dimoun ki droge. Mo gagn linpresion, nou'nn ariv sa zordi. Get sa ki'nn arive, sa zafer Mouzamil la, piski Beranze inn pran sa. An pasan, les mo dir ou, Mouzamil, aster ki nou pe konn so grander. Li ankor pe koze. Li'nn ale, me li pe koze. Li pe vinn dir ki lotorite bizin pran kont, ladrog pe touye lor volan. Ladrog pe touye lor motosiklet. Me apre lanterman Mouzamil, dimoun la relase lor, nou pe redir, relase lor parol, wi, kot lapolis pa inform biro DPP ki bann sarz ki dimoun la ete. Fode enn lafami fer enn soulevman lor enn rekonstitision de fe. Wi. Nou trouv plizier politisien pran pozision, wi, e answit ladjwin Premie Minis ki'nn al vizit lafami. Mo pou dir ou la. Donk, ladrog zordi, enn zenn pe pran volan, inn ale, inn al touy dimoun. Get sa piti 3 an. Mo sot kot lafami taler la, a Cité La Cure. Le sispe la relase parey? Me li'nn relase parey, 10 000 roupi kosion. Seki mo'nn aprann, mo pa kone, mo bizin konfirme, lafami inn dir mwa, se bann mafia ladrog sa. Ki res dan zot kartie mem. Savedir dimoun la, li pa zis enn toksikomann. Bann madam la, mo'nn koz ar li, inn sit li, li dir mwa, wi, bann mafia ladrog inn touy mo piti. Granmer la ki pe dir la. Granmer la pe dir, inn touy so piti. Ou rann ou kont, mwa osi mo ena ti zanfan, enn zanfan 3 an. Touye par enn dimoun ki'nn konsom ladrog. Konsome e vande, ou pe dir mafia. Sa enn. Get dan ka Mouzamil, erezman. Erezman, parski lotorite sa pei la, an dot mo, mo kapav dir an dot mo, malgre ki'nn met NADC ki pa pe marse, gouvernman mem finn rekonet, les lapopilasion pe dir pa pe marse, gouvernman mem inn rekonet ki NADC pa'nn marse. Donk, nou fini perdi enn an la dan konba kont ladrog. Aster bizin remet enn lot institision, ouswa redonn institision la, reorganiz institision la. Nou apresie konba Sam Lauthan, ki linn akonpagn boukou bann fami dan lepase. Wi. Li ti enn ansien minis, li enn dimoun, li ena tou so konpetans, bien sir. Mo finn gagn rankont avek li, kot li pe dir, ena bann rapor counselling, ena bann resers pe fer, ena enn dokter ki avek li, Dokter Suleiman, nou pa dout zot konpetans, sertennman. Me ler ki nou pe koze la, mo trouve resers, counselling, se pa ler pou fer sa. Samuel Lauthan, enn dimoun ki ena lexperyans, 40 bann ane pe amenn, pe milit pou lareabilitasion de bann droge. Absoliman. Li enn spesialis lor reabilitasion. Wi. La, nou pe bizin enn lekip ki amenn enn konba kont bann trafikan ladrog. Exakteman. Zordi, bann trafikan ladrog, dan ka de Mouzamil, piti enn trafikan ladrog. E erezman ki bann dimoun dan bann diferan lokalite, pou sit diferan landrwa, wi, ki finn fer apel a lekip, a nou, a bann dimoun sitwayin, wi, Triolet, Grand Baie, wi, la nou trouv Grand Gaube, zordi pa pli tar ki zordi, Grand Gaube, bann la dir mwa dan enn fobour, wi, kan pe sonn enn petar, savedir enn kargo inn rantre. Wi, wi. Kan sonn de petar, savedir ena problem. Wi. Savedir bann sign ki marsan ladrog pe done, ena bann baz kot zanfan kriy krapo, kouma trouv 4x4, wi. E sa bann baz, bann fobour la, ki fer lotorite pa kapav met lame, parski fer koumadir enn fobour ki ena bann dimoun ki pov, ki ena bann dimoun pa travay, ena bann dimoun pansione res ladan. Sa bann dimoun ki fer komers de ladrog la, li nouri 10, 15 fami dan sa landrwa la. Pey zot delo, pey zot lalimier, donn zot larzan, alor, bann dimoun dan sa bann site la, zot per pou al denonse, zot pa rod denonse parski akoz larzan. Wi. Se enn bann problem. Si, ou ena rezon sa ki ou pe dir, si ou trouv Paul Bérenger ti pou kas gouvernman, enn parmi bann tem, li pe dir ladrog. Taler nou koz enn kou apre lapolis. Ler mwa mo'nn desann kot enn marsan ladrog, mo'nn sok lezespri dan Moris. Premierman, mo'nn konsiantiz lotorite. Pli gran marsan ladrog ki pe kondane dan Beau Bassin. Wi. So lafami pe vann ladrog pandan 40 bann ane. Savedir plizier zenerasion. Plizier zenerasion pe vann ladrog, mem plas, mem kartie. Nou, pou kapav konpran sa ki mo pe explik ou la. Enn parin ladrog, so piti pran loto, touy enn dimoun lor sime. E nou pe lager kont bann parin. Mo pe lager kont bann parin ladrog, kont bann trafikan ladrog. E enn parin, so kamarad, limem ki ti pe rod ranz enn ranch kot Grand Bassin, kot nou bann frer, ser indou fer lapriyer. Non, mem fami sa. Mem fami, mem fami. Mem fami ki fer ou pe per pou dir Franklin. Franklin pran enn later bor lamer. Ki gagn enn terin ki gagn akse lor lamer. Enn dimoun ti gagn sa later la avek gouvernman pou ranz enn lotel trwa zetwal. Franklin pran so lekip vini fer dimoun la gagn per, li pran sa terin la. Li pran so bann rapid, li rant lor lamer, li al La Réunion, li amenn so ganja, li rerant lor sa later la pandan 7 an. Eski sa, pa finn ena lapolis laba? Eski sa rapid la pe ankor pe kontigne? Non, pa ti ena lapolis laba. Ti ena gran sourintandan. Wi, wi, wi. Se vre. Ti pe kontrol sa kartie la laba. Me lotorite, ki zot inn fer an se ki konsern kontrol ladrog dan sa paraz la? Zordi enn piti sorti dan sa paraz la, mem dan Rivier Noir. E Franklin, zame inn gagn problem ladrog, bann sezi de drog dan Moris. Wi. Se atraver La Réunion. La Réunion. Wi. E get ki arive, se enn piti sorti laba mem. Kot Franklin mem, li vini, li touy enn zanfan, 30 an, enn zanfan, li ena so mama, li ena so papa, li marye, li ena so madam, fek marye, ou touy li lor sime, mo pe dir ou gran mersi Bondie. Si bann dimoun dan Kan Levier, sirtou bann pros de lafami napa ti leve, parey kouma mo pe leve antie Moris, mo pe sakwi lotorite, mo pe dir bizin desann. Amenn karabinn, amenn GIPM, amenn SSU, amenn SMF. Desann dan bann kartie kot ena lafwar ladrog. Lotorite napa pe ekout mwa. Zordi kan inn ariv sa ka Mouzamil, li inn vinn enn presedan, li inn vinn enn lexanp, li pe fer, kouma dir, an dot mo, kouma dir, li pe fer zirispridans sa tou la. Exakteman, sa garson la, 30 an, mo finn konn li pe de tan, bizin dir kelke mwa. Mo konn so, mo ti plito kamarad ek so frer, konn zot bien, tre bien. Sa garson la, li konsakre so ladolesans, so lazenes, ziska li marye, dan le sosial. Wi. Dan le sosial, kot li ed bann dimoun defavorize, li la toultan pou ed dimoun dan so landrwa. Wi. Enn dimoun ki li pe sorti fer travay sosial pou organiz enn evennman pou ed bann dimoun. Li pe sorti divan so laport, lor enn motosiklet, dimoun la double tap avek li, kit loto ale, e kit loto ale, li lor lefe ladrog, lalkol, li trouv so frer ki enn temwin. E depi zo, les mo dir ou enn zafer, Mouzamil, so frer, enn bann temwin okiler, enn bann temwin kle dan laksidan, ki depi zordi lapolis pa apel li. Non, me se pou sa. Pankor apel li pou pran enn statement avek li. Se pou sa ki mo dakor pou set fwa si, pou enn fwa mo dakor avek Paul Bérenger. Enn gouvernman ti pou al kase parski lapolis pa pe travay dan sa pei la. Ou rann ou kont dan enn ka koumsa. Eski zot demotive? Sa piti la, li pe swiv so frer dan loto, so frer lor motosiklet. Exak. Premie dimoun ki lapolis apele, se so frer. Exakteman. Li tousel, sa ler la, minwi, 1 er dimatin, zot sorti dan enn reynion parski se enn aktivite landime dan sant Rose Hill, an se ki konsern le sant de dokimantasion islamik. Me lapolis pa'nn aret, mo pa kone, mo pa'nn zwenn zot sa dernie de trwa zour la, mo pa kone sipa ziska zordi inn apel li kom temwin. Non. Me finalman, ki'nn arive dan sa ka la? Set apremidi, mo'nn koz ek so frer, mo'nn demann li, depi zordi, eski lapolis finn apel twa pou gagn enn statement? Wi. Li dir mwa zero. Sirtou Paul Bérenger inn pran leka de Mouzamil zordi dan enn moman kot Lil Moris ti brake lor kase enn gouvernman ouswa pa kase. Sirtou Paul Bérenger, ki'nn eli dan sa sirkonskripsion la. E mo dir ou, mo dakor set fwa si avek Paul Bérenger lor de tem li pe rod kas gouvernman. Lor ladrog e lor lapolis. Ou rann ou kont si sa bann ser, sa bann kouzinn de Mouzamil. E nou fier, Lil Moris inn fier. Mo'nn al antie Moris. Tou kominote pe dir si sa bann tifi la, sa bann madam la napa ti leve, napa ti kriye divan stasion, napa ti met ek lapolis dan figir koumsa, ey pou ey. Eski ou ti pou kone ki ena enn lapolis ladan, parmi bann donn linformasion ki bizin a DPP? Lor sa size la mem, Bérenger salie kouraz enn fami ki'nn perdi enn zanfan, me lafami pa'nn finn bes lebra. Pa zis sa, Paul Bérenger inn souligne lekoler de lafami. Enn koler zistifie pou enn DPM la. Finalman, si napa ti kriye, nou pa ti pou kone zordi ki enn polisie pa finn donn linformasion ki bizin. Eski bann marsan ladrog, bann parin de ladrog, zot ankor ena linflians lor bann manm dan lafors polisier partou? Ou kone, li bien fasil, wi. Laksidan finn arive le 8 novam. Wi. Minwi, tom dan samdi. De sif ena dan lapolis. Sif gramatin, sif apre 6 er. Al gete dan diary book, apre 6 er, minwi, ki bann polisie ti duty sa ler la. Wi. E ki informasion zot finn gagne, letan finn ariv aksidan, mo aprann lamor de Mouzamil 7 er dimatin, samdi. Mo koz ek so frer. Lapolis pa kone kisannla propriyeter loto. Se Mouzamil, so frer, bizin al dan lakour stasion, tir foto loto. E enn loto ki ena ladrog, ki ena bann bout, bann kanabis sintetik dan aluminium foil, ena enn boutey labier ki dan lekwin kote drwat, dan loto, se Mouzamil so frer ki al tir foto. Aster, si sa dimoun ki'nn tape la, so fami, li rant dan lakour lapolis, li detrir tou evidans. Loto la mem pa'nn finn et sekirize dan lakour stasion. Get kot bann problem ete la. Ariv sa. Li bien fasil pou fer enn inquiry, pou gete ki lapolis ti duty sa ler la, e ki informasion li finn gagne, e ki call si lapolis la finn gagne de lapar de bann pros. Kone ki mo dir parfwa? Lexperyans ki mo'nn gagne lor terin, lor koltar, mo'nn amenn long lalit, mwa. Taler pou al gagn pre 40 banane, mo pe amenn lalit. Mo ti pou fer lanket la pli bien ki bann polisie. Ou rann ou kont, ena labwason alkolik. Mo pans pa labier. Labier sa. Parski mo pa bwar, mo pa bwar, mwa. Konfirme. Labier. Trouve dan foto, nou'nn trouve labier. Nou'nn trouv ladrog. Nou'nn trouv bann papie aluminium. Me se enn koktel pou touy dimoun, sa. Sa piti la, kan bann la, zot inn deklar li wanted, premierman. Wi. Samdi gramatin, deklar li wanted, zot resi gagn li samdi tanto. Zot ferm li dan stasion Rose-Hill. Landime gramatin, amenn lakour BRC. Wi. Port-Louis. Larg li, aplik so kosion la. Donn li so kosion, 100 000 roupi kosion, selman akoz nou dimans zordi, dir be misie, be al ou lakaz, lor parol. Kan ou larg enn dimoun lor parol, se le pli gro betiz ki lotorite inn fer. Se pou sa ki mo remersi Rachid Amin, DPP. Ou kone, vandredi a 3h24. Ou adres enn mail. Sa vandredi la, mo fer enn let dikte par Rama Valayden lor telefonn. Ki bizin ekrir, ki bann mo ki bizin mete ki ena fors de lwa dan enn let. Mo finn resevwar lalet. A 3h24, mo monte lor 14em letaz Newton Garden. Wi. Mo al kit sa an min prop avek DPP a 3h24. Linn resevwar, linn pran li avek. Linn resevwar, linn met stamp, linn mete most urgent lot la. Ladan ki mo'nn dimande, mo dimande ki misie Rachid Amin, avan gagn 8 zour, setadir dimans pou 8 zour, wi, bizin fer lapel. Landime, bann lapolis inn telefonn mwa, dir mwa to let pe pran konsiderasion e ena posibleman devlopman dan lazourne di samdi. E apre nou finn trouve ki finn aret sa piti la. Be si sa bann tifi la napa ti al kriye. E bann tifi la, zot inn kriye san okenn frayer. Zame mo ti krwar ki bann tifi, bann mamzel, pou vinn kriye dan figir bann lapolis san okenn frayer. Kone ki fer sa? Sa zafer la, li telman for. Parski ladrog kot inn arive, inn arive, kouma dir, dimoun inn dezespere. Kouma dir, dimoun inn exaspere. Ou gagn lokazion koz ek bann paran. Mo sorti Site Latir la, mo fek dir ou, enn marsan ladrog ki res dan mem kartie, ki pas la gramatin tanto, vann ladrog ek dimoun ki isi mem. E li pran loto, li vini, li touy enn piti 3 an. 3 an. Nou lotorite napa reazir. Mo ti panse sa trafikan ladrog la, so lakaz ti fini met sele. Depi lontan mo pe dir, rant dan bann trafikan ladrog, gagne, pa gagne, met sele dan zot lakaz. Parski 40 an, 50 an, enn zenerasion, zenerasion pe vann ladrog dan mem kartie. Ou'nn gagn 60-0. Mo toutafe zistifie seki Paul Bérenger ti pe rod fer, kase la. Ou rann ou kont, ou'nn gagn 60-0. Ou pa amann lakonstitision. Enn fwa pou tout, nou fini avek sa zafer ladrog la. 400 kilo kokainn. Si sa kapitenn la, bizin dekor kapitenn. Nou pa konn lekipaz, nou. Kapitenn inn dir, "Mo ena ladrog dan mo bato, vini Moris, vinn pran sa bann ladrog la. Vini, vinn aret, vinn konfiske." Lerla ou'nn trouv bann la GIPM, zes sipa kalite, labiyman, mitrayez, enn ladrog ki pe donn dan plato sa. Me mo ti atann ki amenn nou dan Sennmars. Invit dimoun, nou vinn dan Sennmars, ou amenn lotorite, ou bril sa divan nou. Nou fini ar li lamem. Me sinon, nou pou retourn kouma avan la. Nou pou tann dir pran ladrog la, apre pe vinn met sa kot kenn. Ou trouv sa enn lalit kont ladrog ou? Se pou sa, zordi, sa bann dimoun la, erezman, zordi, ena enn Bondie pou Lil Moris. Sa bann dimoun la, zordi, zot lor kosion, zot deryer baro, ikonpri so komiser de polis, so asistan komiser de polis, so sourintandan, so asistan sourintandan. Ou rann ou kont? Get Mouzamil la. Sa piti la, dimoun finn ena rekonesans pou li parski li enn militan. Li travay pou le bien-être de la population. Dan so karay, pa ti ena triyaz. Dan so kafe, pena triyaz. Li ti pe travay pou tou dimoun. Enn dimoun, so papa inn dir Lil Moris gagn sok. Ena bann koze ki tous so papa dir, "Mo garson, bann la inn met so nom Patraka." Telman dan so labous pa ti ena nom. Savedir, kouma ou dir li rann enn servis, li dir ou pa gagn traka. Enn video, mo pa kone si bann internot inn gete, ou inn gete, ver 2 er apre ler moske, vandredi. Wi. Dernie aksion, bon aksion kapte lor enn kamera enn komers, li pe ed enn madam pou mont enn peron depi enn loto. Ale, ou'nn trouve? Donk, non, me zordi, mo pe dir ou zordi, enn gouvernman ti pou al kase. Nou DPM vinn dir ou koumsa, parski mo'nn zwenn sa papa la, zot dir mwa pa kase. A ki nivo nou'nn arive la? A ki nivo ladrog pe fer ditor sa pei la? Mo anvi dir ou enn zafer, Misie Tariq, sa travay ki ou pe fer, sa soutien, sa koudme ki ou pe done dan konba kont ladrog. Mwa, mo pe gete bann mama kouma pe plore dan lakaz. Mwa, mo pe gete kouma nier larzan, bizou, tou kiksoz ki kapav vande, pe sorti dan lakaz, pe al kit kot trafikan ladrog. Kone, telman nou'nn koz ar bann paran, telman nou'nn koz ar bann viktim, e nou'nn koz ar bann toksikomann, nou'nn konn tou, konpran tou rouaz. Ke paran la dir ou koumsa, zanfan la dan lakaz. Wi. Li dan so lasam, li ferme. Wi. Li pa donn li akse, li pa donn li fason sorti. Trafikan pe travay enn lot sistem, pe vinn travay delivery dan lakaz. Koumadir pe vinn deliver pizza kot ou. Pe pas par linpos, pe vinn deliver ladrog sintetik, pe rant dan lakaz paran. Nou pa pou sit bann nom, nou pa pou sit bann landrwa. Mo kone ena medsin, mo kone ena dantis, mo kone ena bann polisie, mo kone bann dimoun ki'nn sorti lorea, finn tom dan ladrog. E zordi, paran dir ou nepli kapav. Enn paran donn benediksion so zanfan. Azordi, nou pe trouv paran ki pe dir, e, kan li pou mor? Kan li pou gagn trape? Kone sa koze ki ou pe koze la, la, koumadir dimoun, koumadir inn fatige inpe ar sa. Dimoun telman inn konpran sa, inn konpran sa, inn dezespere, parski pena okenn mwayin pou kapav anpes zot zanfan kontign dan ladrog. Ou ti evok enn size taler la, lafwar ladrog. Mo pou explik ou la. Zot trouve zot inn dezespere, pa pe kapav anpes so zanfan kontign dan ladrog e pa pe kapav anpes bann nouvo tom dan ladrog. Mintnan, mo dir ou, ki'nn arive, bann tifi, bann madam pe droge. Sa ki pli grav. Mo dir bann dimoun ki pe ekout mwa la. Mo get ou dan mo lizie, mo dir ou. Dime, donn nou enn lokazion, al kot enn distribision de metadonn. Al diboute, ou gete komie madam, komie tifi pe vinn lor metadonn. Me problem, si ou pa ankor gagn sok, ala mo pe invit ou, sinp sa. Nek al dan enn kot pe distribie metadonn, kas enn poz dan ou loto, filme, gete ki kalite madam, ki kalite tifi, e ki bann nivo dimoun ki lor metadonn. Lerla ou pou al konpran ki nivo ladrog inn tous rekwin e rekwin sa pei la. Donk, mo pe dir ou, mwa kifer mo pe dimann, apre lamor de Mouzammil, apre lamor de sa tipti garson la, apre lamor de sa lot madam ki'nn mor dan bis, apre plizier dimoun ki'nn mor akoz lefe de ladrog, mo pe dimann lapolis, papa, azir. Paul Bérenger ena rezon kan ou dir ou komiser de polis bizin travay. Bizin enn komiser de polis ki dibout lor so prop lipie. So latet bizin lor so zepol. Li bizin ena vizion. Li bizin vinn prezant a lapopilasion enn road map. So kontra inn renouvle, dimoun pa kontan. Me inn fini renouvle. Si ou ena enn premie minis ki napa pe ekout lapopilasion, pe dir ki so komiser de polis, napa enn komiser de polis. Azordi, dimoun inn dekouraze dan lapolis. Lapolis pa le travay. Zordi, dimoun inn trouve ki lapolis inn donn zot demision. Zot pa pe travay, pa trouv lapolis lor lari. Ki ou panse, ki sa bann rezon de motivasion la? Rezon det kifer, les mo dir ou enn zafer. Pa, ou rann ou kont zordi. Bérenger so koler ki ete zordi, inn renouvle kontra enn komiser de polis. Eski ou met dan ou latet enn komiser de polis lor kontra? Aparaman, an 2014, me ki ena, apre 60 an, li ti fini aret travay. Legal, kouma apel sa, Legal Service Commission, sipa ki zafer la, ki swadizan nom sa bann kalite kategori dimoun la. Me zot pena okenn rol. Savedir premie minis, li deside pou nom komiser de prizon, li nome. Li deside pou nom komiser de polis, li nome parski so kamarad. Bann la inn deza ti al dan dife, li met zot la. Nou pa pou koz sa, Bérenger so koler, li zistifie. Sa komiser de polis la bizin tir SMF, bizin tir SSU, bizin rant dan bann plas kot ena lafwar. Ou kone ki apel lafwar ladrog, eski li pa enn laont lor enn gouvernman? Kan nou pe koz lafwar ladrog, mo pou explik ou lafwar ladrog. Plas kot vande. Mo pou dir ou, mo ena lekouraz dir mwa. Parski mo'nn zwenn bann dimoun laba. Bann dimoun laba pa pe kapav reste. Pa pe kapav denonse. Eski bann abitan anvi denonse? Bann abitan pa kapav denonse, ena lamor. Bann abitan pa pe kapav denonse. Lot zour, ti ena, pou mo zistifie sa ki mo pe dir ou, madam, misie. Ekout sa bien, personn napa pou dir ou sa. Mo tousel ki pe pran lavi dan lame, pe amenn enn konba solid, serye, mo ti amenn li an 96. An 96, nou ti gagn sa konba la, nou pou gagn sa konba la, Bondie pou ed nou ladan. Ekout mwa bien. Dernie fwa, ti ena enn ONG ti organiz enn konpetision spor lor laplenn Roche Bois. Apre, ti ena enn animasion lor laplenn apre sa program la. Bann zournal, mo panse ou ti laba, bann radio ti al interviewe bann paran ki inn amenn zot zanfan pou fer bann konpetision, galoupe, spor, labox, lot ti fer. Me bann papa la pe trap lame so garson. Garson la 7, 8 an, li pe dir, nou pa kapav koze. Nou gagn per pou koze. Ladrog kat kwin nou lakaz. Donk la, mo pe dir ou, enn lafwar ladrog avek enn gouvernman 60-0. Ou kone kisannla ki ena laba? Karo kaliptis. Dan karo kaliptis. Bann marsan ladrog ki res dan karo kaliptis pe fer ditor premie, bann dimoun ki res laba mem. Pe anpes sa bann zanfan la gagn bon ledikasion. Pe kre lamizer, lapovrete. Dan karo kaliptis, dan Batri Kase, de trwa plas dan Roche Bois, ena reling par 200, 300 dimoun toulezour, 7 er dimatin ziska minwi aswar. Samem apel Fancy Fair. Apel sa Fancy Fair. E la, mo anvi souligne, la ler mo trouv lari Desforges an se ki konsern bann marsan. Me se komik. Bann marsan ki abitie vande fet fin dane, dan lemond antie sa, ena enn lari kot ena animasion. Bann marsan ki abitie travay lari Desforges, e zordi lari Desforges, aster la, ler ki nou arive la, si nou gagn fin, nou al lari Desforges. Sel plas ki nou asize an sekirite, lor tretwar, lor enn sez, nou kapav manz enn griyad, nou kapav bwar enn sorbe. Bann dimoun amenn zot zanfan pou marse dan lete, botan, ou marse avek sekirite, ou res lamem dan bann landrwa la. Azordi ou met lapolis sak 50 met pou anpes enn marsan anbilan poz so sak linz, so sak zouzou. Ou anpes li met so latab. Sak 50 met, depi enn semenn, ena de lapolis sak 50 met. Enn marsan pa pe kapav travay. E tandi ki a kelke met, a Karo Kaliptis, ena enn lafwar, pena lapolis. Laba, kouma dir, lavant lib. Mo'nn ale, mo'nn al gete, mo terminn lor la, mo'nn ale, mo'nn al gete. Enn dimoun, li'nn asiz lor enn sez, li'nn met enn latab divan li, ena trwa kazie dan latab la. Enn kote ena ti papie, enn kote ena sintetik, enn kote ena lot ladrog. Ou'nn resi rant laba? Mo'nn pase, pa kapav filme, ena lamor. Mo'nn al get ar mo lizie. Alor, be, ena reling. Eski vremem ena bann zanfan ki anplwaye pou vande? Ena reling. Alor, ou bizin ti papie, ti papie. Ou bizin sintetik, sintetik. Ou bizin lot ladrog, pe vande lor tretwar. Loto pe ale, loto pe vini, motosiklet pe ale, motosiklet pe vini. Zoke, zordi ena zoke zanfan lekol. Asiz lwin, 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 lwin. Enn pe signal so kamarad. Me sa lavant la lib dan Karo Kaliptis, Lari Defoz, ou anpes dimoun travay pou gagn bon lamone prop, lamone halal, tandi ki ladrog laba pe touy nou bann zenes, ou pe les vande. Aster ena enn lot, kan ou pe koz. Ou kone kisannla ki minis laba? Ou kone kisannla minis dan nimero 4? Ashok Soubron. Sabapati. Ti pe koze lor radio. Lor Radio One, ti pe koze tousala. Pa ti pe koz pou lepep. Li ti pe fabrik limem pou li gagn tiket pou li kapav gagn vinn depite. Zordi pe gagn, kone komie madam Sabapati pe gagn zordi? 169 000 roupi lapey. Li pa ankor ziska zordi ti al fer potapot. Li pa ankor desann dan Karo Kaliptis pou al dir aret vann ladrog. Ashok Soubron, misie kazern. Lor nimero 3, lor frontier, nimero 4, nimero 3, ou ena Shakeel Mohamed, minis lozman, Ehsan Juman, ou ena Adil Ameer Meea, wit dimoun lor 10 dan sirkonskripsion inn vot zot. Wit dimoun lor 10. Ou rann ou kont? Travay ki mo ti pe fer kont ladrog. Mwa ki'nn tir gouvernman Jugnauth. Mo'nn lor koltar, mo'nn tire. Les mo rebondi. Bann la gagn wit dimoun lor 10 inn vot zot. Les mo rebondi lor lafwar. Wi. Kan nou pe koz lafwar, kapav bann internot ki pa tro konpran sitiasion, zot pou panse li konsern zis Roche Bois, Batterie Cassée, Kaliptis. Wi. Lafwar, li atir dimoun atraver kat kwin de lil. Parski sa ladrog ki vande laba la, li pli bon marse ki vande dan zot landrwa. Alor, ena bann konvwa. Wi. Sa lafwar la, li devlop bann konvwa kot ou trouv bann vie, vie loto dan ou landrwa, Rose Hill, Quatre Bornes, Phoenix. Alor, sa bann vie loto la, kat, sink dimoun dan sa vie loto la, li sorti 7 er gramatin, li ramas dimoun, li pran kas ek tou bann droger ki res dan zot landrwa, li ale, li al dan lafwar, li met lake, li aste ladrog, li vinn vann sa pli ser ek sa bann droger dan landrwa la, li fer profi lor la. Wi. Vwala le biznes kouma pe fer. E ou panse si pe kas sa sistem ki ena dan lafwar la, kot pe vann ladrog la, pe detrir tou, eski ladrog, konsomasion ladrog e lavant de ladrog pou diminie atraver lil? Mo explik ou, mo explik ou. Petet mo pa'nn gagn lokazion explik sa zame, pou lapremier fwa mo pou explik sa. Mo'nn explike dan miting, me zordi mo pou explik Lil Moris antie. Ena bann mafia ki amenn ladrog, ena kat, sink mem sa. Bann pli gro inportater. Zot amenn zot ladrog, apre zot ena enn rezo de distribision. Sa bann bel bel Raptor, bann bel bel motosiklet bolid ki fer pli tapaz ki ena, al livre ladrog ver Karo Kaliptis toulezour. Apartir Karo Kaliptis, la ladrog la, li sorti, li al Site Sinclair, li al Grand Baie, li al Roches Brunes, li al Camp Levier, li al partou dan Moris, apartir laba. E 700 a 800 motosiklet par zour konverz ver Karo Kaliptis, depi gramatin ziska minwi aswar, pou al aste ladrog. Mintnan, ou ena bann ti lagar motosiklet ki'nn devlope dan Moris. Parey kouma lor Square Kadhafi, vizavi lotel Bismillah, kote food court, ou ena a Port-Louis, parski mo abit Port-Louis, mo pli konn sa, ou ale, ena bann motosiklet pe atann ou, ou donn zot, ou pey zot, zot amenn ou al aste ou ladrog, zot retourn ou. Ou al lor lagar Lenor, parey kouma Tariq inn explike, ou ena bann taxi maron. Zot, zot fini kriye, "Karo, karo, karo," zot ramas sink, sis dimoun, zot pran kas, zot amenn lor karo, apre retourn zot. E parmi ladan, ena bann dimoun ki travay dan gouvernman, ena bann dimoun ki travay dan bon plas, lafami pankor dekouver ki zot pe droge, parski zot lasante pankor deteriore. Ou finn koz madam droge. Madam droge. Donk, mo pe dir ou enn zafer, Seki pe arive la, seki inn arive, Mouzamil inn et tie par enn droger. Nou trouve mo pe tourne la. Lokazion inn vini, madam, misie. Lokazion inn vini pou nou sot lor sa ka la. Nou pou servi sa ka ki'nn arive la, sa aksidan par enn dimoun ki'nn konsom ladrog, inn touy Mouzamil, inn touy sa ti garson Kian la, nou pou dir ki sa kalite aksidan la pou bizin arete ena. Trafikan ladrog bizin pran sal kou avek sa. Fode pa ki bann ki lwe loto, lwe avek bann parin de ladrog. Nou'nn aprann enn bon nouvel avek Osman Mohamed, wi. Mo'nn gagn lokazion koz avek li lor bann ka koumsa. Li dir mwa bann ka, kouma dir, kot enn dimoun lor linflians ladrog, kan li pe tape, li pe touy enn dimoun, li pa enn omisid involonter, li pou vinn kouma, zot pou sey amann lalwa pou met sa kouma enn manslaughter. Wi. Donk, li bon, li bon. Sa ki mo dir ou, nou bizin pran sa. Parski get sa, mo'nn aprann, mo ransegnman ki mo'nn pran, dayer, depi inn ariv sa aksidan la, toulezour mo ar sa, mwa. Mo lor rezo sosio, mo desann lor lari, mo'nn al kot lakour. Tou dimoun inn trouve mo'nn al kot lakour dimans. Mo'nn anvi dir bann piti la, eski to regrete? Li ti bizin sot lokazion. Me li pa kone, parski sa bann ti parin sa. Parski mo'nn aprann ki dan lakour kot li, souvan li pran Mercedes si li roule. Souvan li pran 4x4 si li roule, me sa paran la, li so responsabilite zordi. Premie se paran la. Premie sa gro trafikan la. So fami pe kondane dan La Réunion, isi ena bann lezot parin. Abe, mo trouv li lakour, manier li marse, manier li bes so kapison. Kouma dir li pa per? Zot pa per, mo gagn linpresion, sa bann la zot ankor ena linflians lotorite. Se pou sa ki mo pe dimann arestasion pli vit sa polisie ki pa'nn donn DPP ransegnman. Kifer pa'nn dir ti ena ladrog dan loto? Kifer pa'nn dir li pa ti ena license? Kifer pa'nn dir li'nn touye, li'nn sove? Kifer pa'nn dir? Mo pe dimann arestasion sa polisie la pou donn enn lexanp ki enn lot zanfan napa perdi lavi. Mo al pli divan. La, samem ki mo dir ou, mo remersie Rachid Amin. Rachid Amin inn azir. Me sa bann tou kredi al pou sa bann tifi la. Tou kredi al pou sa bann tifi la. Lafami de Mouzamil e tou bann dimoun dan kartie, tou bann dimoun ki abit laba, tou relizion inn vinn kot sa stasion la. Mo ti pou vini, mwa, mo sorti Port Louis, mwa, mo dir non, pou enn fwa, mo pe amenn batay lor Port Louis, les bann Camp Levier, zot mem regle problem la avek lapolis. E zot montre avek enn disiplinn extraordiner. Pa finn ena enn kalot, enn koutpwin, zot voice out, e mo par mo ki zot dir, finn sonn dan leker gouvernman. Enn gouvernman ti kapav al kase akoz sa. Donk, li grav. Non, erezman nou ena liberte dexpresion. Erezman. Get zordi nou pe kapav fer enn deba. Nou pe kapav koze, nou pe kapav fer enn deba, parski aparaman, zot pou trouve, par exanp, depi zordi, mo pe kouver bann evennman lor Channel News. Avan kan pe ekrir kiksoz, ou bizin ris ou rido gete devan laport. Eski pe fer planting? Eski dimoun pe vinn kot ou? Eski nou pe koz lapolis? Paul Bérenger finn koz lapolis. A plizier fwa, mo finn interview Rama Valayden, kot nou ti koz enn fwa lor lexame lapolis. Lexame vinn serzan, vinn inspekter. Alor, Rama Valayden explik enn zafer kot papie lexame ena fwit, dan papie lexame lapolis ena fwit, mo fer enn interview avek li, ki zot fer? Olie zot al gete kot sa fwit la ete, sou lansien rezim, zot apel mwa, konvok mwa, par MCIT, fer lanket lor mwa, kot mo'nn gagn sa informasion la. Mo dir ou enn zafer. E azordi, kouma nou pe trouve, lapolis, ou pe dir, lor demotivasion, mo osi, mo koz avek boukou polisie. Wi, lapolis pa motive ditou. Boukou polisie, pou bann polisie, dir nou ki bann problem ki zot gagne, meal allowance. Enn polisie, li rant shift, deziem shift, 6 er tanto, ziska landime gramatin, li travay, savedir li bizin so fami, bizin prepar so manze, donn li amene, swa li bizin tir de so kas, aster mo krwar gagn 125 roupi, pa 150 roupi, bann la dir mwa, sa osi inn aret gagne. Sa meal allowance la. Lekipman lapolis pena, savedir enn dimoun parfwa, li fer aksidan, loto lapolis, zot dir enn sel loto, enn sel van. Savedir, dimoun la gagn letan mor, lapolis pa gagn letan vini. Ena dimoun, ena krim, murder kot li, lapolis pena transpor pou ale. Lapolis, so lekipman, bann soulie, safety shoes, bann zafer de baz, pena, dan stasion. Lapolis, li dir ou li demotive. Aster mo'nn koz ek enn polisie ki enn, mo pa pou sit le nom, bien apresie par boukou bann dimoun, bann Morisien, enn polisie dan sinkantenn dane. Li dir mwa, li'nn travay dan preske tou inite de lapolis. Li finn travay dan l'ADSU, li dir mwa, to kone, defwa, mo'nn rod transfer, mo pa anvi travay dan l'ADSU. Mo dir li, be kifer? Li dir mwa, be kan mo pou travay dan l'ADSU, sa lekip ki mo pou travay la, kan zot pou al fer enn sezi 2 milion, 3 milion roupi ladrog kot enn dimoun, gagn lord, bann polisie mem, ant zot, zot evalie ladrog sezi 500 000. Kot sa leres la ale, e alor kan mo pou lev lavwa, mo pou gagn problem dan lekip. Prefer mo rod transfer, mo al fer SMF. Mwa, mo explik sa dan enn lot kalite, mwa. Enn mari zafer ki ou'nn koze la. Mo pe koz sa, mo pe vini partou, mwa. Lot zour, divan lekol a Port-Louis, enn dimoun, de sab dan so lame. Li pe menas divan laport lekol, bann zanfan lekol primer. Serzan Amir de la stasion de Plaine Verte. Exak. Inn al laba avek enn lekip. Inn kapav dezarm sa dimoun la, parski ti ena zanfan lekol la. Abe, si Serzan Amir ti gagn kout sab, risk allowance inn koupe. Pena. Enn lapolis al met so lavi an danze, risk allowance inn koupe. Olie dir mwa enn lapolis kontign met so lavi an danze la, li pena madam, li pena zanfan. Exakteman, li ena enn fami ki deryer li. Li pena responsabilite. Vwala, vwala. Hein? Si bann la pe evalie ladrog pou gagn par milion an reward, ou rann ou kont dan sa pei la, enn serzan polis arete par FCC, ena 78 milion roupi lor so kont, enn serzan polis. Non, explik mwa sa enn kou. Sokan. Aster zordi ou dan bann polisie. Lafer reward money, se enn bann kes ki FCC inn fer, wi, ki'nn sok tou. Inn sok, inn sok. Atraver bann milion, milion ki'nn tranzite dan bann kont banker. Wi. E sa, bann milion ki'nn tranzite. Wi. Apre konbien tan? Wi. Apre 8 mwa, 9 mwa. Wi, wi. Si landime eleksion, wi, ti fer kes reward money. Wi, wi. Mwa, mo pe dir ou, kapav ena 300, 400 milion. Wi. Kapav ena miliar inn transfer. E la, mwa, mo pe dir ou, ou ena bann fou zordi, kan inn fini pran sintetik. Kan sintetik la pe bat dan latet. Nou pe trouve toulezour ki pe arive. Ou rann ou kont, nou'nn ariv enn nivo zordi, sak 10 minit, enn dimoun pe mor dan sa pei la. Zis pran depi gramatin zordi, finn ena apepre sink, sis mor. De aksidan, nwaye, e ou'nn fer remark komie dimoun pe nwaye. Ki arive, mo nepli konpran mwa. Eski Coast Guard ti'nn demotive? Ena enn demotivasion dan lafors polisier. Motosiklet pe deranz dimoun avek tapaz, pena lapolis. Aksidan, lapolis pena loto pou vinn lor bann lie kot ena aksidan. Ou telefonn lapolis, ou dir li vinn intervenir, ena enn vwayou pe kraz vit kot ou, li dir ou nou pena transpor. Pena transpor. Dan aswar, pena zom dan enn stasion. Exak. Mintnan, ena enn lot fenomenn ki'nn devlope, bann zenn ki pe pran. Zot per, zot pena sa kont. Non, zot pe asize ek portab dan stasion. Kan ou al dan stasion, ou pe al deranz lapolis. Ou rant dan stasion, lot fwa, mwa, Raouf Olabakas, mo enn antidrog. Mo rant dan enn stasion. De polisie, enn madam ek enn misie, sakenn lor so portab. Zenn. Zenn, paret inn gagn enn banane, inn fek rant travay sa. Enn lapolis vini, vinn koz ar mwa, sa de la pa mem kit zot portab. Zot res lor zot portab mem. Parski kan zot get lao, ou'nn met enn sef lapolis ki zame li'nn prezant li divan lanasion. Ou konn so figir ou? Aster ki'nn trouv so figir lor enn foto la. Enn komiser polis pa vinn lor enn televizion, li pa vinn adres li a lanasion, vwala mwa mo komiser polis, vwala mo nimero 2, vwala mo nimero 3. Vwala enn plan de travay pou ladrog, vwala enn plan travay pou krim, vwala enn plan travay pou lasekirite. Moris zordi, linsekirite pe prevalwar. Azordi, ler Beranze pe rod kas gouvernman la, linsekirite pe rod prevalwar. Toulezour mo pe dir dimoun, sa komiser polis la, so kontra bizin pa renouvle. E kan nou pe koz linsekirite, li tous osi bann touris. Touris? Moris. Touris, sa dernie tan la, dan enn mwa, finn ena apepre enn vintenn latak kont bann touris. E ki kalite latak? Rant dan lakaz, atas touris. Agresion bien grav. Sa bann agresion kont touris, ala Ridier Pouce Port-Louis ki'nn arive. Enn dimoun inn rant ek enn lars bardo. Li'nn rod touy enn dimoun enn kout lars bardo pou kokin kas pou ale. 5, 6 zour apre, enn lot ankagoule rant dan lakaz avek enn marto set fwa si. Inn pran 150 000 roupi, inn pran kat-kat, inn ale. Ti kapav touy madam misie, inn atas zot lame, inn met zot azenou. Me touris pena sekirite. Lor laplaz, touris pena sekirite. Dan sant-vil, touris. Ah, mintnan, bann touris pa al raporte. Non, ena boukou pa al raporte. Touris pa raporte. Zot prefer pran zot avion, zot ale trankil e zot tourn zorey, zame zot met lipie dan Moris. Alor, linsekirite prevalan azordi. Nou le, ki dat nou ete, rapel mwa enn kou zordi? Le 17 novam. Istorik. Le 17, istorik. Enn DPM vinn dir ou, li pe rod kas gouvernman akoz linsekirite dan pei. Enn komiser polis pa alaoter. Mo panse, mo isi, mo panse, enn bann problem ki ena dan lapolis, enn bann problem. Permet mwa pou pa perdi sa bout la, kamarad Tariq. Dan sa mem lelan la, pou nou dimann ki ena enn lord dan lapolis, tou dimoun bizin vini samdi. Mo'nn dir ou, lamor de Mouzamil pe amenn boukou kiksoz dan sa pei la. Li pe amenn enn konsians ki'nn leve la. Parski li pa akseptab sa ki'nn arive. Li inakseptab, li pa rant dan lespri. Nou pe invit tou bann dimoun. Mwa, mo'nn gagn nouvel ki bann Pou ena enn lamars. Pou ena enn lamars. Pa mwa ki pe organiz sa, me mo pou premie divan. Enn mouvman pou lasekirite, lazistis. Mo pou divan, divan, premie momem. Mwa, toultan, mo'nn dir, kan lapolis ena pou ramase, ramas mwa premie. Mo dir tou dimoun vini, nou pou fer de kiksoz dan sa lamars la. Nou pou dimann premie, trafikan ladrog bizin al arete imediatman. Parski se zot ki pe donn ladrog, bann la pe pran volan pe al touye. Deziem zafer, nou pou dimann netway nou lafors polisier. Lapolis bizin omniprezan. Sa manifestasion la, li inportan pou ki nou sanz zimaz mem nou sekirite dan Lil Moris. Alor, mo dimann tou dimoun, pou enn demi-er-tan, 45 minit, vini. Nou pou kot Plaza, nou pou marse ziska laplas Mare Zeo, nou pou koumanse apartir 10h30. Sa samdi la, tou dimoun randevou dan Rozil, e nou marse. E mo dimann bann manm gouvernman, seki pou sorti dan sa manifestasion la, bizin pran li, kouma dir, enn komite ki fer dan komite, enn konsey de minis. Bann desizion ki pou pran dan sa rasanbleman la, dan sa manifestasion, dan sa lamars la, li bizin, kouma dir, enn desizion ki bizin aplike toutswit. Pou ki enn lot ti Kilian napa mor, enn lot Mouzamil napa mor, enn zenn madam ki fek marye napa perdi so misie. Se sa lesansiel. Si sa gouvernman la, e la mo dimann Navin Ramgoolam. Zordi, ler mo get bann dimoun koze, kouma dir, ena boukou dimoun inn desi pa'nn kase, les mo dir ou, hein, pou onetman. Ena boukou dimoun inn desi pa'nn kase. E ena depite, mem mo'nn lir dan zot lafigir, ki mo santi, kouma dir, zot ti prefer kase. Paul Bérenger, enn dimoun magouy, li pa pou aksepte. Mo pa kapav dir ou, se pa zis akoz Surujbally ki li'nn rod kas gouvernman. Mo gagn linpresion ena bann zafer koripsion, lakoripsion, Bérenger koronpi, Bérenger zame inn santi. Lor la, mo kapav dir ou, mwa enn opozan Paul Bérenger, me lor la, Bérenger ena rezon. Zordi, se enn le 17 novam istorik. Mouzamil, malgre ki li'nn fini intekal, malgre li'nn fini mor, li ankor pe dir nou kiksoz ki bizin fer dan sa pei la pou amenn lasekirite. E la, ankor enn fwa, mo panse nou pe al termine. Mo ti a kontan felisit, remersi e felisit lafami de Mouzamil e bann dimoun dan Camp Levier. Camp Levier, dernie fwa si ti ena enn manifestasion, pou sa bann zafer la mem, lapolis ti pe tro bat dimoun, lapolis ti pe tro fer planting, ti finn ena emet dan pei, inn sorti apartir Camp Levier mem. Camp Levier reazir. Zordi, Camp Levier inn reazir pou dir Ramgoolam, avek so gouvernman 60-0, azir kont bann trafikan ladrog. Nou nepli anvi ki enn droger kondir loto, enn droger roul motosiklet, enn droger. Lot zour, enn serzan polis, mo gagn linpresion li propriyeter bis, ouswa so fami propriyeter bis, mo krwar sofer pa'nn vinn travay, li'nn pran bis. Li pe roule, li pena license, bis. Bis. Ala enn madam inn mor. Al tap ar pie, tap ek enn lot loto avan, tap ek enn pie, touy enn madam. Enn zenn fam. Si enn polisie sa? Be, sa ki mo'nn aprann lor lagazet. Konfirme sa ki mo'nn aprann lor rezo sosio. Enn zenn madam ankor ki'nn perdi enn ti bout baba. Wi, wi. Mo krwar 8 mwa. Donk, sur ce, nou, sa bann dram la, nou pe dir dimoun vini pou nou aret sa bann dram la samdi. Li inportan. Petet zame inn fer dan pei sa. Enn manifestasion pe al dir gouvernman azir kont bann marsan ladrog pou ki zot pa touy dimoun lor lari ankor. Sur ce, nou pe al ver lafin de nou emision San Limit. Le nom de l'émission dir tou, San Limit. Savedir nou pa pe fer bann emision pou invit trwa, kat politisien, nou avoy zot mesaz, ki bann kestion pou poz zot, fini diriz zot. Lerla enn politisien denigre so kamarad, fer character assassination. Non, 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 nou pa interese avek sa ditou. Nou interese avek solision imedia. Solision imedia. Mo pa la pou fer politik, pou vinn koze, lot la, la dir pa ti kapav fer sa, ti bizin fer sa, pa'nn fer sa, sannla bon, sannla pa bon, bizin vot mwa. Non, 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 non. Inn fini tousala, sa bann lepok la inn fini, bann lepok mangoz, bann lepok palab, mo pena letan pou fer sa. Nou la pou letan, nou fer enn emision azordi, kouma Raouf Khodabaccus finn dir, enn 17 novam istorik, kot Paul Bérenger, li vinn lor Plaza, li vinn dir, akoz ena bann priorite pou pei, problem ladrog, problem lapolis, sekirite. Sekirite, e osi li evok le ka de Mouzamil, e osi li finn mansionn le ka d'Air Mauritius. Sa enn lot bann problem ki ena a lintern. Mwa, mo pou dir, apre 10 an, ki lepei ti an dey. Nou bizin dir lepei ti an dey pandan 10 an. Kot enn Morisien, li met enn komanter lor rezo sosio, zame mo'nn koz sa, sa dimoun la, sa tifi la, enn zournalis azordi. Li, non, li ti enn aktivis. Wi. Li met enn komanter lor enn PPS. Enn komanter, enn sans d'humour, hein, enn komanter d'humour, komik. Li fer sa lor enn PPS. Kat vann CID bord devan so laport, aret li, kes mo krwar ankor pe roule depi zordi. Wi, ankor pe roule. Right, ou konn sa bien. Wi. Aret li, akoz kifer, li finn fer enn komik, li met enn komanter d'humour. Azordi, erezman, laliberte d'expression, laliberte dan nou pei, pena pri sa. Wi. Ou pa dakor, ou pe ekrir, okontrer, ena dimoun pe al odela, pe zoure, pe fer bann zafer ki pa bizin, right? Mwa, mo dir, pa bizin al zour dimoun, al atak fami dimoun, mem politisien la, li ena enn fami. Pa al atak enn madam, se pa lor so groser, lor so zanfan, non, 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 pa fer sa. Atak, si zot anvi kritike, kritik lor fason fer. Kouma nou pe koze, nou pena okenn, anfin, nou pena okenn problem, hatred kont okenn dimoun, nou. Kont les personnes, non. Me lor bann fason de zere, bann fason de fer, bann ka de koripsion. Mwa, mo dir sa bann kiksoz la, ou kapav koze. Bann piblik, ou res dan tel landrwa, pe vann ladrog kot ou, pran portab, fer enn live. Wi. Bann sitwayin bizin leve. Ou per pou fer enn live, ou per pou denonse, avoy nou mesaz, dir nou, filme kot pe vann ladrog kot ou. Avoy nou. Avoy nou, nou pou fer travay la. Wi. Si lapolis pa pe kapav kone, avoy nou. Vann ladrog kot ou, filme, avoy nou. Wi. Avoy nou nom, detay, ladres, tou, parski bizin arete sa bann zafer la. Wi, wi. La, mo panse, la, bizin rod solision. Wi. Parski sitiasion grav. Mo nek azout enn ti bout. Mo dir bann sitwayin, dan ninport ki landrwa ou reste, sirtou ladrog pe vande, filme. Kasiet ou filme, avoy mwa. Nou, nou pou zwe fim la, nou. Pa bizin ou gagn traka. Exakteman. Nou, nou pena okenn azanda a gagne. Nou pa interese, mo krwar Raouf inn plin, inn fer politik, me li pa interese, li pa telman interese avek lapolitik. Non, la, pou lemoman, nou ena enn batay. Enn batay. Wi. Nou pena okenn azanda, pa gagn kas, pa finanse, pa sponsorize, pa pe pas piblisite, nanye lor la, hein. Wi, wi. Kado sa emision la. Kado pou zot sa. Right? Wi. Enn emision kado, enn emision mo letan, enn zourne mo lor larout zordi. Depi gramatin, 6 er gramatin, ziska tanto, aswar, mo dir non, li inportan, nou fer enn emision, parski sa kot nou ranvwaye, ranvwaye. Mwa, mo apel politisien pou vinn kas disik lor latet. Nou apel Raouf, nou pwint di dwa, nou explik tou bann problem ki ena, linsekirite, problem lapolis, bann polisie pa kapav koze, parski avan ti ena enn espes sindika polisie, apre boug la inn vande, inn sorti, nepli kone ki ena, polisie retrouv li orfelin, pena enn portvwa pou kapav koz pou polisie, problem dan pei, ladrog, linsekirite, dimoun pe perdi lavi, vol, agresion, touris pe gagn problem. Mo panse, enn fwa pou tout, li inportan pou nou gete. Mo konpran kelkepar kan bann politisien vinn dir ki 10 an, zot inn akapar nou. Me aster 10 an, si ena enn dimoun ki ansien, li pe fer so bann, li pa pe perform. Pe tir li dan lafors polisier. Wi, tir li, tir li dan bann institision ki ena. Pa bizin gete. Mo panse Premie Minis pe dir koumsa, petet kapav bann dimoun la pou fer bann pourswit. Wi. Les zot pourswiv. Wi. Les zafer la lakour, tir li, parski ou kone, zot pe detrir partou. Dan Air Mauritius, mo aprann ena enn OCAD pe arsel enn madam. Wi. Arsele, arsele. Wi, wi, wi. Gramatin tanto pe arsele. Sa dimoun la, li ena enn koneksion sou lansien rezim par bann ansien minis. Wi, wi, wi. Right? Savedir sa bann ansien minis la, enn dimoun dan MSM dir mwa, to kone, nou ansien rezim, nou dan MSM, nou gagn zis tou informasion dan minister ki traverse. Wi, wi, wi. Savedir, bann dimoun pe avoy zot informasion, wi, zot gagn dosie, zot gagn file, zot asiz dan zot lakaz, pena kes. Wi, wi, wi. pa pe reponn pou okenn bann malfra, bann dega ki zot inn fer. Zot asize lor zot portab, zot ena full liberte, larzan agogo, finn plin, bank balance for, pe vwayaze, pe fer Nwel, White Christmas, e pe gagn zis tou informasion dan tou minister, fuite d'information, pe gagn tou, parski ki fer? Ena bann dimoun lor latet bann institision, latet bann kor paraetatik, ankor lamem. Non, dan lapolis, si parey. Mo anvi souligne, mo pou dir, lapopilasion Moris travay gramatin tanto pou enn ti lapey. Apel sa enn ti lapey, sa, 20 000 roupi, enn ti kas sa. Ena bann dimoun ki pe gagn larzan, enn bann dimoun ki telman zot dan bien, me zot abandonn pei la. Ou dir zot, mo pa pe dir ou politisien la, hein, mo pe dir ou sa pilot otomatik ki ena pou roul sa pei la. Ena enn pilot otomatik sa. San politik, si zot roule sa, sa pilot otomatik la. Me pey zot bien, lepep pey zot bien sa. Me kifer zot abandonn sa pei la? Alor, lepep, sa, ou kone sa 60-0 la. Li pa oblize ki gouvernman ki pe permet boukou kiksoz. Sa 60-0 la, se kouma dir, enn kout rotin bazar ki donn bann institision osi. E bann institision, non, avek 60-0 la, misie, nou dwa pran nou responsabilite. Mo konpran ki bann expectations, parfwa, li extra, li beyond. Dimoun kan vot 60-0, kan li pe panse dan 2 semenn, tou pou sanze. Li pa sa, li pe difisil. Li nilman, li inposib. Wi, dimoun. Li pou pran letan, biensir, be 1 an, at least, bann zafer bazik. Be la, mo dir, 1 an nou perdi la, hein. La, nou perdi 1 an. Bizin ratrap pli vit posib ki ena. Alor, mo espere ki ena enn gouvernman soude. Sinon, mo per pou lavenir sa pei la. E sirtou, bann marsan ladrog pou sonn petar, si zame gouvernman gagn kit problem. Se marsan ladrog ki pou sonn petar. E mwa, mo pou dir, bann, kan ena, eskiz mwa, kan ena instabilite politik, instabilite gouvernman, instabilite lotorite, se marsan ladrog ki sonn petar. Mwa, mo pou koze, mo pou dir, ena boukou dimoun dir, kas MRA, kas CSG, kas lot, lot, lot. Get sa, mo kone, ena boukou dimoun ena bann problem finans. Me selman sekirite li pli inportan. Premie. Premie sekirite. Ki serti ou pe gagn kas MRA, lot, lot, ou zanfan pe bizin ladrog. Ba, tou pe ale kont ladrog. Pe bizin kokin, pe bizin kokin ou, ou fami, ou vwazin tom dan ladrog, be mo zanfan al liniversite li, mo zanfan aprann li, mo zanfan dokter li, mo vwazin, ha. Be vwazin la vinn kokin kot ou. Wi, wi. Vwazin la kav atak ou zanfan, kav atak ou fami. Wi. Mwa, mo dir, problem ladrog, problem insekirite, li vinn odela de larzan, wi, e bien bizin, li neseser, parski sitiasion e grav. Alor, mersi, nou ariv alafin. Enn lot lokazion, nou kapav invit bann lezot partisipan, bann lezot dimoun kapav partisipe avek nou, e nou invit bann ninport ki bann travayer sosial, ninport kisannla ki politisien anvi vini, laport e ouver. Mersi, sur ce, bonne nuit, e mo swet zot tou enn bonn semenn, e nou espere ki bann sitiasion ameliore.